Go make you leave that money, make you see which one you go take. Be honest o. Wow. 50K euro. Cash. Man, for me, I just talk am like this, if to say I no dey okay well here, I for take that 50K euro. Okay. You understand? But right now, based on as the Europe side now don still dey favour me small small, if at all, I go believe to say to just still dey here. I believe my hustle, say I just still hustle more, do things well, then I go still make that money pass. Normal level. Normal, no be every day na, like, if you interview me like this now, 2018, I go take that 50K euro, run go Bongo. But now, God don still dey do am if at all, you understand? So now I prefer to dey here, I no go take that 50K euro. So 2018, here really rough for you well. I see Oba o. I see Oba. But now, if at all, no be say things don still finish o, but I can't, everything still dey small small. So E better pass that 2018. E better pass that 2018, my bros. Na so e just be. E clear, but I don talk to some people. Some people say if they go even collect 20K or 30K, say they go. Yeah, based on say na the way, like, as things still take be for them, you understand? That's why I say 2018 now, if you meet me, 'cause me no know say this kind day go come like that. I just only just dey hope, dey dream, dey dream, you understand? So those people, I no go still too blame them, based on say many people, even when I come Roma new now, so because I dey Torino, I see many people dey still for street. You no expect to go tell those people now say if you take 50K euro or make you stay here, they will prefer to go house now. So na so e just be. So for me now, at least things don still dey dey okay if at all. So I'm working fine. So I'll dey here. But you know say like that money go still reach you do one or two for 50K na 50M o. Normally o, me no get 50M for account o. Okay. But if at all, now thing like few years, 'cause I dey see my future 2, 3 years time. As presently now, I go make that money. For real. Like how long e go take you now? Like how many years now if e take you now take cash out that kind of amount? Make I no just lie normally, because bills and everything here, guy, just stay dey. Okay. Like maybe like at least if my business click well, because I no just dey survive with just government work, government work like that, you understand? Because if you use government work, you go pay bill, you go die, you understand? So with those side hustles, and if e go take me like 3 years, 3 years from now, I swear, if e really click well, if e favour me well, so na so e just be. E clear. So to round up this program now, you get any kind of advice for people wey dey watch you now? For my people for here, na just life na hustling, you understand? So na to just still struggle, because me, I remember 2016, 2017, 2018, everything dey rough. No be say things don too good for me now like that o, but at least I still dey see changes, if at all, small small. So na to just stay patient and just still dey wait for God's time. Na so e just be. Everything just dey happen for dream. So Yeah. Ama you be. Na so, my brother. Who have Vitafoam? One love. Thank you very much. I get you, bro. So thank you guys for watching. Show another wetin this my big bros talk now. So you wey dey watch, wetin be your take now? It's your boy Italian Davido. One love. OBO. Baddest.